tasbih ada di badannya, malaikat Allah Ta'ala yang di langit semuanya memintakan kepada Allah supaya dosa-dosa orang itu dihapuskan. Jadi kira-kira anak-anak tuh semua jangan ada nang kada bisi tasbih. Jangan tasbih nang di dada itu aja 2 biji. Lawan nang di patangahan tasbihnya sebiji. Ada kalau di patangahan sebiji nang mencingnya ada. Ndang rekah. Jadi ikam bisa tasbih berapa? Hah? 3 bujur sudah 100. Kalau abah bisa tasbih 2. Nah, terbanyak ikam bisa. Marilah tasbih sama-sama kita tek supaya mencelang. Andai kata tasbih itu nang 33 kah, nang 100 kah lawan kepalanya ada di badan kita, senantiasa malaikat mintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas dosa-dosa kita. Walaupun kalau diketek lawan tangan, asal ada di kantong. Ibaratkan membawa jauh tasbih sepalik lain nang 3 dari lain. Menukar tasbih buntungnya nang murah-murah aja, jangan nang larang-larang asal ada bisi. Apalagi kalau bisa mengambil ijazah tasbih lawan guru itu mengambil ijazah lawan gurunya sampai kepada Sayyidina Muhammad SAW, yang diantara fadilatnya ijazah tasbih itu masuk surga bi ghairi hisab. Limbah bangun dari kubur tengah dari dalam surganya aja. Kada tahu bepanas di padang mahsyar, kada tahu betiti siratal mustaqim, kada tahu betimbang, kada tahu berhisab. Pokoknya bangun di kubur ada di surga. Nah, itulah ijazah tasbih. Satu lagi ijazah bersalaman. Rasulullah bersabda, siapa bersalaman dengan aku dan sampai hari kiamat, ijazah musafahah, saya masuk surga kada berhisab juga. Ada lagi yang semacamnya berasuk tangan, kalau bersalaman minta berasuk tangan minta. Ada lagi itu libasul khirqah. Guru itu memasangkan pakaian yang presiden diandak di kepala lah, diandak di bahu lah. Nang bakas pakaian guru itu diandak. Atas tasbih nang pakaian guru diandak di tangan. Nah, itu semuanya satu persatu daripada 5 perkara itu adalah tujuannya masuk surga bi ghairi hisab. Dan itu ada silsilahnya dari guru ke guru sampai kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, minum kufi selama rasa atau bau kupi masih ada di rongga seseorang, maka malaikat semuanya mintakan kepada Allah supaya dosa orang itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kepada anak-anakku yang udah mengambil ijazah bersalaman dan tasbih, hendaklah jangan kada minum kopi sehari semalaman walau sedikit barang minum kopi. Nah, selama kopi itu masih ada di dalam rongga kita, baunya, bekasnya itu, malaikat mintakan ampun segala dosa kita.
Yang ketiga terakhir, selama kita duduk di hadapan atau di majelis orang waliullah, selama duduk di situ, malaikat semuanya memohon kepada Allah, ampunilah dosa orang itu semuanya. Waliullah ini nang hidup lo nang mati sama, nang sudah dikubur atau nang belum dikubur. Cuma anunya bedanya, kalau nang dikubur kita kada kau pander lagi, dan kita kada kau melihat lagi lawan sidin, dan kita kada kau lagi bahasa salaman lawan sidin. Sidin sudah dalam kubur, ya Allah. Kalau nang masih hidup kau bahasa salaman lawan sidin, kau melihat lawan sidin. Apabila sidin melihat kita atau kita melihat sidin, ada disebutkan di dalam riwayat kita, inna lillahi rijalan man nadha ilaihim nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'da abada. Ada satu riwayat, man nadharu ilaihi nadratan sa'ida sa'adatan la yashqa ba'daha abada. Bahwasanya wali-wali Allah Ta'ala itu apabila melihat akan seseorang dengan mata beliau, orang yang dilihat beliau itu untung selama-lamanya. Atau beliau kada melihati, tapi kita nang melihat non beliau, nang ada cengang ya kita lawan sidin minta, maka si kita ini ditulis untung dunia akhirat. Lamun sidin melihat lawan kita, kita melihat lawan sidin, luar biasa. Nah, inilah hidup kita siang malam ini. Pertama, menuntut ilmu nang mengakibatkan kita ini sehari demi sehari bertambah untung. Jangan sehari-sehari bertambah rugi. Menggunakan mata, menggunakan muntung, menggunakan awak. Awak duduk di majelis waliullah, mata memandang waliullah, tangan bersalaman lawan waliullah, di awak ada tasbih. Sudah rancak kita mendengar apabila orang duduk di majelis waliullah, sama ada nang hidup maupun nang mati, duduknya itu sekadar memecah intalu sebigi, intalu mantah. Intalu mantah itu ambil sebigi, diketek lawan tangan pecah. Duduknya di majelis wali sekadar itu aja, satu mat benar. Maka pahalanya kita duduk satu mat itu lebih banyak daripada mulai keluar di parut beribadat siang malam non stop sampai mati. Misalnya ada seseorang namanya Abdullah, dia duduk di majelis wali sekadar memecah intalu sedikit. Ada seseorang namanya Abdurrahman, mulai keluar di parut langsung beribadat siang dan malam, umurnya 100. Ada yang ampihan beribadat 100 tahun mati. Maka Abdullah itulah yang paling sugih pahala daripada Abdurrahman tadi. Nah, itulah artinya cara orang mencari keuntungan hidup. Ma'andak akan burit duduk di majelis waliullah, sekadar memecah intalu sebiji. Kalau duduknya seperempat jam, memecah intalu berapa biji? Coba bayangkan, kaliakan aja untung benar. Cuma kalau orang munafik duduk di majelis wali itu sama dengan burung duduk di dalam sangkar. Dia berpikir hendak keluar daripada sangkar itu.